Ve chi i rês de regjon che i israelits si ur baterin e ur puarterin vie la tiare di là dal Gjordan, a jevade dal riu dal Arnon fin a la mont dal Ermon, cun dute l'Arabe a soreli jevât. Sicon, re dai Amoreos, che al jere a stâ a Chesbon, al paronave di Aroer adôr de valade dal Arnon, comprendût ancje il font de valade, mieç Galaad, fin al Jaboc, il riu che al fâs di confin cui Amonits, l'Arabe fin al mâr di Chinarot a soreli jevât, e fin al mâr de Arabe, vadì mâr salât, a jevade de bande di Bet Jesimot e par disot dapît de clevis bagnadis dal Pisghe. Og, re di Basan, un dai ultins Refaims, che al jere a stâ ad Astarot e a Edrei, al paronave la mont dal Ermon e Salche, dut il Basan, fin ai confins cui Ghesurits, i Macatits e mieç Galaad, fin ai confins di Sicon, re di Chesbon. Mosè, servidôr dal Signôr, e i israelits ju vevin vinçûts, e Mosè, servidôr dal Signôr, ju veve dâts in paronance ai fîs di Ruben, di Gad e mieze tribù di Manasse. Ve chi i rês de regjon che Gjosuè e i israelits ju baterin par di ca dal Gjordan a soreli a mont di Balgad, te valade dal Liban, fin a la mont di Calac de bande di Seir, che Gjosuè ju passà in paronance a li tribùs di Israel daûr che si jerin dividudis. Su la mont e te concje, te Arabe e su lis clevis, tal desert e tal Negheb, là che a jerin i Itits, i Amoreos, i Cananeos, i Perisits, i Eveos e i Gebuseos. Il re di Gjeric un, il re di Ai dongje di Betel un, il re di Gjerusalem un, il re di Ebron un, il re di Jarmut un, il re di Lachis un, il re di Eglon un, il re di Gezer un, il re di Debir un, il re di Geder un, il re di Corme un, il re di Arad un, il re di Libne un, il re di Adulam un, il re di Machede un, il re di Betel un, il re di Tapuac un, il re di Efer un, il re di Afec un, il re di Sarom un, il re di Madon un, il re di Cazor un, il re di Simron Meron un, il re di Acsaf un, il re di Tanac un, il re di Mechido un, il re di Cades un, il re di Jocneam tal Carmel un, il re di Dor su la cueste di Dor un, il re dai forescj in Galilee un, il re di Tirze un.